Ia ae tatou te le i oo i le upu a le Atua, ia faatalofa atu ia te oe i lenei taeao, i le suafa manumalo o le tatou Alii ma le tatou Faaola, ia o le suafa faapelepele ia te oe, ia o le suafa foi lea ua mafai ona tatou toe maua ai lenei taeao fou. Ia o le taeao o le manumalo, o le taeao o le viiga, ia ma le faafetai i le Atua. Ia o lenei foi ua tatou toe maua, tatou toe faatasia i lenei taeao fou, ia e maualuga ai pea le viiga o le Atua. Talofa atu ai le tama faaleagaga ma le tina faaleagaga, nofo a alo aemaise ia o le aiga o le Atua ua tatou i ai fiafia i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua i lou loto, ia o tatou sauni atu i se faamalosi mai le Afioga Paia mo i tatou, aua lava le tatou savaliga ia ma le tatou folauga o lo o fai nei. Ia, ae afai o i ai lau tusi, ia o le a sue faatasi ma au i lenei taeao faamolemole i le muamua o le Samuelu 16, o le fuaiupu e 11 ma 12. Muamua Samuelu 16, fuaiupu e 11 ma 12. Faafetai mo tautinoga o ni faamalosi foi mo i tatou i lenei taeao. Faapena ona tomua mai ai foi ia o tatou sauni atu ai i le upu a le Atua. Faalogo i lenei taeao i le faamalosi a le susuga i le faafeagaiga. Fuaiupu la lea tatou faitauina, fuaiupu lea le 58 i le muamua Korinito lea. Ua faitauina le fuaiupu lea, mafaufau ai se feau e. Ae na aumai la ma le fuaiupu lea le Eperu ea na i ai fai mai, ia outou faautauta, ia outou mataala, a ona o lea ua fai, a. Ua ou fiu ou te mafaufau i le faiga o lau mataupu i fuaiupu ia. O le mea la lea na, mea lea tau o le fai mai o le faagaeetia, a, mai o lenei lau uso e, ia outou tumau ma le le faagaeetia, a. Mea foi lele e le tagata, si tamai mea a, si tamai mea gaee pei foi lele fefe, pei foi lele popole a, pe a. A ua alu o lenei vaiaso ua mafaufau ai, e le, e le o, e le o tatalo i le Atua i ni upu e fesoasoani. A ua ou moe lava la i le po le Aso Faraile a. Ae aumai loa la le, te i au te moe, pei lava lea ou te ala faamaoni i lou valaauina. faamaoni lou valaauina. Ae aumai lava ma le tusi lea, mai le tusi faamalosi mai, tusi i le tagata lea o Aperaamu, Tavita. Ma ou te i fale i luga pea. Pei lava la le feau lea. Pei lava la le faamalosi lea ma. Ia, mai fale ou alu e faigaluega ma ou mafaufau ai lava. Ou mafaufau lava lea i le tusi lea a Tavita lea e valaauina ai le na leoleo mamoe ai. Ia. Pea, ia, pei lava la le feau lea ua aumai lou ua. Lea la la fai ma faamalosi e aoga tele mo. Aua te iloa le sau o le fili lea ua sau ai, e le o toe savalivali. E le o toe tamoe foi le fili. Le sau o le fili ua lele. Ua lele le fili i le taimi lea ua sau ai ia te i tatou. Aua ua tatou faalogo i mea e tutupu ma mea, a, so o se mea lava le faalogo foi i luga. O pe laitiiti pe matua pe a e le o toe faailoga e le fili le, a. Mea lea lea fai mai le Tusi Paia, ia outou faautauta, ia outou mataala. A. Leaga e le o toe tamoe pe savalivali le fili i le mea lea. Mai ua lele mai le fili. Ae la ia te i tatou ia. Ia o mafaufau lava lea le feau lea. A ua maua la lau tusi i le muamua Samuele 16, le fuaiupu e 11. Ia atonu foi o se toe fafagu ua ou te mautinoa ma ou talitonu, o ni feau ua Ua talanoa soo o ni feau e faamalosi soo foi auauna a le Atua ma e o lo o laugaina le Afioga Paia a le Atua. Ae ou te mautinoa, e aoga tele lava le toe fagufagu ma le toe tatalogo mai o le feau a le Atua, le upu a le Atua. Aua ou te talitonu o le upu a le Atua, o le upu lava ia oe ma au. Pei ona talanoa soo ma, ma le, le, le auauna a le Atua. Tatou te le o mai foi lele faapea atiae se lotu pe a, a. E le o le upu foi, e le se upu mo se lotu. O le upu, o le upu mo oe ma au. E atinae ai, a foi lana, tulou, a. Talitonu foi alo foi tatou mai, leaga lea fai mai, e faapotopoto mai, a, e fefaasoaai. E fefaamalosi-ai. A, tatou te omai ai. E, ae ta foi, e, o le upu la, o le upu lava mo oe ma au. Aua o le upu tatou te ola ai, o le upu e paia, o le upu e mana. A ua maua la lau tusi faamolemole, tatou te faitau mai ai le fuaiupu e 11 ma le 12 faamolemole lava. A ua maua lau tusi, tatou faitau faatasi. Ia. Ua fai mai o ia, ua toe lava o le ui'i, faauta foi o loo i leoleo. Ona fai atu lea o Samuelu iā Iese, ia aami atu ia te ia. Auā tatou te lē vagavagaia le laoai seia sau o ia i inei. Sau ai lea o ia lona laulu. Ua manaia foi ona mata. Ua fetalai atu i ai, ulaʻi ia i nā fāuʻu iā te ia, auā o ia lava lena. Amen. Lea ua tatou faitau ai lenei fuaiupu foi lenei tala ua e faalogo soo i ai, ua e malamalama foi i le tala ia Tavita ma lana galuega ma le tapenaga o lona ia foi olaga ma le valaauina o Tavita ina ia faapena o lo o i ai se mea o lo o manao ai le Atua ia te ia. Ae o se manatu la mo i tatou, faamaoni i lo tatou valaauina. Faamaoni i lo tatou valaauina. Lona uiga, so o se, a tatou vaai ia Tavita ma le tatou faitau i le fuaiupu lea, e le i, e le i filifilia mai e le Atua pe valaauina mai Tavita i se ofisa, po o se galuega lelei foi lele, po o se tagata foi lele e tele ni ana mea. O lea ua tatou faitau i ai, a, ma le, le valaau, valaauina o Tavita, Fai mai la sa leoleo mamoe le tama. A la e filifilia mai a le Atua i nā Tavita. Ae ua ala ona filifilia, ua ala ona valaauina Tavita i nā. Fa ia tapena le olaga a Tavita i totonu o lona aiga. Faamaoni e usitai. E faamaoni e usitai Tavita. Ua a tatou matamata ma tatou tilotilo lelei lava le galuega a Tavita, o se galuega e faigata tele. A o le mea foi lea o le faamaoni, e matuai sailigata le mea lea o le faamaoni. Ia a tatou matamata la i ai ma e silasila i ai i le galuega a Tavita, ia o uta le togavao. Ae fai mai ina filifilia mai oe le filifilia mai e le Atua, pe na valaauina e le Atua i ina. E te iloa oe, so o se galuega na te i ai, po o fea le ituaiga galuega pe itiiti pe tele, ofisa, pe maumaga e valaauina ai oe e le Atua, a e faamaoni i ina, te iloa tumau ai. Faamaoni ai i ina, o i ina e filifilia mai ai oe e le Atua. Ae po o le a le tele o au mea, po o le a le lelei o lau galuega, fai mai e te ofisa, e lavalava lelei, a le faamaoni le tagata, ou te talitonu e le filifilia mai o ia i ina. Leaga e filifili mai e le Atua le tagata faamaoni. E filifili mai e le Atua le tagata usitai. Ae fai mai, e i ai la ni upu foi e, po o ni mea foi e, i lo tatou, i le olaga valaauina. Pei o le upu lea usitai. A tatou mafaufau foi i taleni i tagata foi ia le auauna, ia le matai ma ana auauna. Na ave ai taleni e 5 i le isi, e 2 le isi, ae 1 le isi. Ia na tu lea o le matai ae alu. Ia, o le tala la na tatou maua, na alu le 5 galue a, galue ana taleni e 5, toe maua ai lea o le isi 5. Alu foi le 2, galue ana taleni e 2, maua ai le isi 2. A o le 1, na ua e malamalama i le tala, e le i galueaiina lana taleni. Lona uiga, e le se tagata faamaoni, e le se tagata usitai. O le taimi na toe foi mai ai le matai, na valaauina atoa uma lava latou e toatolu. Na sau le 5 fai mai taleni e 5 na ou alu galue alu toe maua le isi 5 lona 10. Sau le 2 fai mai taleni e 2 ua na ou alu galue lea ua toe maua le isi 2 lona 4. Ae sau loa le 1, ia ua faafiapoto loa ma le 1. Mai o lau taleni lea na ou iloaina lava. Ia, na fai atu le matai, aisea mea na le alu ai e faatau se manu e toe maua mai ai se isi mea e faapena ona faaopoopo i le taleni. Ae o le tagata, o le tagata e le usitai, o le tagata e le faalogo. O le tagata le faamaoni. Te iloa, e i ai taimi e sue mai ai taua e le Atua. E i ai taimi e sue mai ai taua e le Atua po o a mai le ta galuega ma le ta gaioiga o lo o fai. Pe o lo o ta faamaoni. A te iloa e le valaauina o le tamaloa lea o Aperamo. Na valaauina Aperamo e le Atua. Ae le iloa e Aperamo po o fea mea la alu i ai. Fai mai ia e le Atua ia Aperamo, Aperamo, tuu lou aiga, tuu lou nuu. Ae sau, sau e alu. E te iloa e, o le usitai ia o Aperamo. O le usitai ia o Aperamo. Na alu Aperamo, ae le iloa po o fea mea na alu i ai, fai mai, ou te faasino atu ia te oe le nuu e te alu i ai. Na alu lava lea o Aperamo. Ae faamaoni foi ia o Aperamo i le taimi na alu ai. Fai o le usitai o Aperamo i le valaauga a le Atua, ae faamaoni ia. O le nuu ae e i ai Aperamo, ia, e tō lauapi foi. E nofo foi Aperamo. O le tagata e usitai, o le tagata e faamaoni. Ae tatou te mautinoa, se e te mautinoa foi e te talitonu, sa i ai lava le manaoga i totonu ia Aperamo. Mataulia foi o Aperamo e leai sona atalii. Ae o le alu a Aperamo na alu ai na usitai. Na usitai i le mea na valaauina ai o ia. Na alu lava lea o Aperamo. E faamaoni foi Aperamo le lava ma le Atua. Ae te iloa le faamaoni ma taui na faapena ona maua e Aperamo, na faamanuia i ai le Atua. Ae sa i ai lava le mea sa i le toto i le loto o Aperamo. Na alu a Aperamo, na alu a Aperamo, na alu ma lona mautinoa, na alu ma lona talitonu, o le manaoga lea i lona loto, e i ai le taimi e tali ai le Atua. Ae o se tagata e matua talitonu, o se tagata e na alu ma le mautinoa, ma lona malamalama i le Atua le auauna i ai, ma le Atua foi na valaauina o ia, o le Atua e faamaoni. E faamaoni le Atua, e tonu ona folafolaga. Na valaau e le Atua Aperamo ma faamanuia e le Atua. Ae na alu a Aperamo. So o se mea na faatonu ai e le Atua, fai usitai Aperamo ma alu. Leaga e mautinoa e Aperamo, e fai e le Atua le mea la e manao ai. Ae te iloa la oe, na tali mai foi le Atua i le manao o Aperamo. Ae na toe tofo foi e le Atua i na Aperamo. Te iloa oe le umi na faatali o Aperamo. Na faataamilo e le Atua ma sue po o le a lava le mea o lo o ia Aperamo. Po o faapepe faapei mai le alu ma le usitai a Aperamo la ia. Ae ina ua maua le suli o Aperamo, ina ua maua le atalii o Aperamo, ia o le tala malamalama. Ia na fetalai lea o le Atua i Aperamo, ave lou atalii. A ila le sue mai o le Atua, ave loa la lou atalii. O lou atalii e toatasi, o lou atalii e pele ia te oe. Ave lea e osi e le taula. Te iloa e le isi mea i le tagata, i le valaauina o le tagata, ia alu ma le mautinoa, ia faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua. Onosai. O a mea tiga, onosai. Ia alu ma le usitai, alu ia onosai lava. A ia mautinoa ma ia talitonu e faia e le Atua le mea la e manao ai totonu o le loto. Ia na valaau lea o le Atua ia Aperamo, ave lou atalii, osi mai ai le taulaga ia te au. Ia na alu lea o Aperamo, ae tau mai foi le mea alu ai Aperamo. E fika atu Aperamo, e mamao lava le mea savavali ai. Ia ona o loa laia ma taulelea, fai atu lea o Aperamo, faatali atu i i, ae se i ma o ma le tama. Ou te talitonu foi o le tama, e le o se tama laitiiti. Ou te iloa o le tama ua matua le tama. Ae na o lea ma Aperamo. Ua faaee fafie, ua ave uma mea e osi ai le taulaga, ona o loa laia. Ina ua oo atu i o, faapea mai loa le, ia, le atalii o Aperamo, Aperamo, lea ua i ai uma mea osi taulaga. A o fea se mamoe? O le talitonu ia o le tagata lea o Aperamo. Fai mai Aperamo, e aumaia e le Atua le mamoe e osi ai le taulaga. Ia tago o Aperamo, faee lona atalii. E le i faapea ana i ai ni manatu o Aperamo e tau masalosalo o Aperamo. Na alu Aperamo e fasioti lona atalii, tulou. Ae te iloa e faatuatua ia o Aperamo. Ia ona le lato na ua uma ona faee, tago loa Aperamo i le polo o le naifi, ua sii i luga, fasioti ai lona atalii. Ia ua e malamalama i le tala. Faalogo atu Aperamo ua valaau mai le leo, Aperamo, aua ne i oo lou lima i le tama. Te iloa le tele ia o mea sue mai tatou e le Atua. Le ta valaauina, po o ta faamaoni lava i le ta i ai i totonu o le galuega a le Atua. Te iloa e tele lava mea e aumai e le Atua e lui ai tatou. Ae i ai lava taimi e alu loa le tagata e tau faavaivai, e alu loa le tagata e masalosalo i le isi taimi. Ae o le tagata lea o Aperamo, e aumai foi ma mea e lui ai tatou. E faamaoni i le Atua, e tonu ana folafolaga. O faamanuiaga uma lava, sa faamanuia ai le Atua ia Aperamo. Te iloa e faapena foi tatou. E faapena foi tatou pe a tatou usitai i le valaauina o tatou. Pe a tatou faamaoni i le tatou valaauina. Ua te talitonu e leai lava se eseesega o Aperamo ma tatou. E oo foi ia Tavita. E faamanuia foi le Atua ia te i tatou i le tatou auaunaga pe a tatou usitai. Pe a tatou faamaoni i lo tatou valaauina. Ia aua o le isi tagata, so se tamai faafitauli lava, e masalosalo lava, e masalosalo lava. Ae o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua e faamaoni, e tonu ana folafolaga. A fai mai lava le Atua, a valaau le Atua ia te oe e te alu, e le faapea e alu alu lava, sola loa le Atua, ae tuua oe e te alu. O fea la le mea na te galue ai? O le a foi se mea i totonu o le galuega a le Atua na te auauna ai? A e faamaoni mai ai i ina, e siitia oe e le Atua. E faapena foi galuega o lo o tatou galulue ai. Ae te iloa, e sau foi lava le fili ia te i tatou. A tatou taumafai atu se mea ia lelei, a tatou taumafai atu se tatou faamaoni e fai se mea lelei, ae i ai foi lava le faalavelave ia te i tatou. Ae te iloa oe, tumau ai. Tumau ai ina, pe laitiiti pe tele, tumau ai ina. A e galue ai ma le faamaoni, a e faalogo ai le, ma e usitai le valaau a le Atua ia te oe, tumau ai ina. Leaga e tauia oe e le Atua. Leaga fai mai o le auauna faamaoni, a e faamaoni i mea iti, e tofia oe e le Atua e pule i mea tele. Na vaai a tatou faalogo foi i auauna ia na i ai taleni. Ae fai mai na valaau le matai, le auauna lelei e ma le faamaoni. Ulufale. Te iloa e faapena foi tatou, pe a tatou faamaoni i lo tatou valaauina, pe a tatou usitai, e valaau foi tatou. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale. Ulufale mai le fiafia o lou Alii. E le se mea faigofie le tatou o i le Atua. Ae te iloa, e faigofie pe a faapea e te malosi i le upu a le Atua. E faigofie lava mea uma pe a faapea e te malosi le upu a le Atua. Te iloa le sau o Satani le, e le sau i se tagata malosi. Ua sau le Satani sau tagata ua vaivai. E sau Satani i tagata ua vaivai. Aua a sau Satani e, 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 na e te malosi i le Afioga Paia a le Atua, e fiu Satani ia te oe. O a la ituaiga mea la ai te taumafai mai Satani ia te oe, e le taitai. Ae a sau Satani e vaai atu ia te oe, na e te vaivai, matuai maua oe Satani. Tatou vaavaai la, manatu le ausoo, le ausoo. E sau Satani, tilotilo atu, e vaai atu, e tau vaivai uma le ausoo. Ae i ai le tagata e toatasi na sili ona vaivai. Sau loa alu ia Iuta. Ua e alu atu ai ia Iuta, alu Iuta faalata Iesu. Ae a tatou malolosi i le upu a le Atua, e le mafai e Satani ona tatou faavaivai ai. A tatou faamaoni i totonu o le galuega a le Atua, e le masao mai Satani ia te i tatou. Pe a tatou usitai, tatou faamaoni i le tatou valaauina. Tatou faatuatua i le Atua o le faia mea lelei mo i tatou. E faia foi mea e manao ai o tatou loto. Te loa ina e valaau mai ai le Atua ia te oe. O le a lava se galuega na te i ai, e faatauvaa, ae faamaoni, e filifili mai oe le Atua ina. Ae o le a le tele o ni mea a le tagata pe o a mea lelei, ae a le faamaoni e le usitai, e le faamanuiaina e le Atua. O le valaauga a le Atua i o tatou olaga, le o se mea faigofie le tatou, ae faigofie mea uma i lo tatou faamaoni, le tatou usitai i lo tatou valaauina, ma ia tatou tumau i le Atua. Tatou pipii mau, tatou vaavaai i le Atua. O le e te malosi ai, o le ou te malosi ai. Faamaoni lo tatou valaauina. E faamanuia le Atua i lou loto, ona o le suafa o Iesu. Amene.